Khapangni takhuk tai bukhuk song, 27 tarik, 27 tarikni One Voice, One Notice, One Political, omhai khlaino bubagrani twidulmung bai Seven Sister je notice ni je tongnai rokno thansa khaimani, ekota khaimani, oboni laibuma history belaino swijak kha Astobol thwng nokhlao, obo ekmatro bubagrani bisingtwino sombob. Phiyaba o je aswk kotorma gathering khaimani, aswk notice ni kaisa uanama singcha khlai Tripura hasteni kona kona kami kamini lukurok phaiwi Astobolno supungmani yagulo bo bwkha pungjakya, kha kochomjakya, khene khene kubun political party rok bo haino obo success wngya, obo wngliya, teibo wngna tongmani omohairok bo haino potirpot kok achai tongkha. Chwng thangnai swkango bo haino nukha Birsa Munda, Birsa Munda no 1 koti, 2 koti omohai kwbangma budget rang bai khlaiwi, Khumulwngni, ADC ni Khumulwngni ground o, Khumpui Academy ground o khaiphro, borok rokni tulona bai tabuk bubagrani ringjak tulona khai naikha hwnkha khe bobo bisi kwbang kuk khlai chwng gathering khaimani nukha. Hwnkha khe ancholik party da Tripura haste tabuk bubagrani bisingtwi twiduljak, obo do belai shoktisali na BJP ni da shoktisali Jonojati Morcha rokni, obono koklam thangnai 27 tarikni gathering no twiwi belai social work khainai social worker, hai khe ba bubagrani sengkrak, Sir Rothindra no norok sini khana, bo agini simi twino bubagra bai himwi kami kami lukurokni samo tongnai, samung kaham khainai, jephru bo lukurokni chukya jorao bo chubainai. Omo haino chwng leader khoroksa sir bai chwng kok salainai. Sir, puila ono jorani news o. Ang khulumkha, nono bo haino tini nwng jete available jora kaham, nwng kostoni bisingo phano phainai, ano o kok swngna hwnwi phaimani bagwi nono bo hambai tei lukurokno bo jotono kha kaham yapharo o channel ni bisingtwi chini kok salaimungno norok khwnai manai, aboni bagwi lukurokno bo kha kaham yapharo. Sir, puila chwng thanglaisinai, thangnai je 27 tarikgo One Notice, One Voice, One Political Platform o kaisa bubagrani tei kaisa imang kotor khlai chini Tiprasano phunukmani. Astobol ground o do drone bai bo naikha, lahar bo chwng naikha, mane motamuti successful hai. Phiyaba kubun political party hwnkha khe jeta wngna tongmani, abo wngliya, omo hai rok bo kok achai tongmani. Nwng khe bomo hai khe nuko, obo pura success da bahai? Omo success hwnani swkango puila chapter lesson laibuma. Tabokno Tripura hao swkang o jeta kusung kusung political khai thangkha, chwng India bai merger wngkha. Wngmani yak ulo o 76 year tabok kai tongkha chwng India bai daimani. Hai phano tini jora kwbangma ancholik party, TUJS phano tei kwbangma party chini ancholik o bo khlaiwi chwng choba khaikha, dophani choba khaikha, kwbangma khlainai khlaikha. Hai phano omo khe extraordinary, extra alka kuk wngwi thangkha o gathering wngkha khe. Tani khe omo wngkha khe, age chwng phan chikon sa tongmani, age o chwng mane kebel tongmani, tabuk wngkha khe ekdom kwrak wngwi thangkha. Jemon chini okra rokni khugo khwnao, bura burini khugo khwnao, hola kongsano phaichona khe belai kwlai. Hola mothasano khachuwi phaichodi wngkha khe phaichowi maya. Tamoni khe abo bebakno ekatha, bebakno abo thansa kwrakni bagwi, kwbangni bagwi abo phaichoi maya. Ageo Tiprasano kaisa twinai thwngnani khe belai kwlai. Phiya tabuk North East no twiwi tabuk chwng thansa wngmani twi abo thwngnani, phaichonani, abo bengnani wngkha khe National Party, je party phano wng tongthung, je kunu party phano wng tongthung, abo wngwi se manglak kha. Aboni bagwi omo kaisa puila chapter, puila kwtal khe abo laibuma chengsagramani tabuk chini Tiprasa rokni laibuma tei North East obo jotto Tiprasani kaisa laibuma abo haiya. Nagaland, Meghalaya, Assam, Arunachal, Manipur, Mizoram, even Sikkim, Gurkha, jottoni bagwi abo laibuma, jottoni bagwi laibuma kwtal abo chengsajagramani abo puila o Agartala ni bisingtwi. Hingkhe oroni bisingo ang tini sanani muchungma khe mohai, aswk kesep, tak norok bo sai mano, tak to mai ranani jora, pailiya jora, mai kebo rago, kebo bo nago. Oro bisingo kwbangma kailai panda cholwi tongo kami kami o. Oro bising kwbangma jemon ker puja hwnwi nai, luku samung hwnwi nai, jate kami kami cholwi tongo. Abo hai jorani bisingo phano se tei orono kesep tei kaisa kesep phai thangkha. Ekdom, tamo sinai 11 hour ni bisingo no gari cancel khai rwjakmani. gari cancel khai rijakmani, omo hai jemon tabuk yang Maharani Chelagang area ni wngthung, yang Udaipur Gumoti side ni wngthung, kwbangma gari omo hai khe all Tripura o gari cancel khai rijagwi gari manthokya omo hai kwbangma khaijakmani bising phano lukurokni kaisa naharmung muchukmani hwnkha khe phiyoknani yoksanani muchukkha. Aboni bai tabuk ektal wngwi thangkha. Bubagra bo Tiprasano phiyoknani muchukjak sukkha. Tiprasarokbo yoknani muchukjak sukkha. Phiyoknani muchuknai bai yoknani muchuknai tabuk kha baksa wngwi thangkha. Hwnkhe o yoknani muchukmani thangthani o, yangbo phiyoknani muchukmani thangthani o, Bubagra no Tripura hao state o chikonsa raijo hwnwi nai kaisa Uttar Pradesh ni district kaisa ni har phano wngya, aboni bagwi sak naiya. Bubagra bono planning uduk nakha, joto notice no ringkha, joto notice bo o jukti no chajakha, hwnkhe aboni bagwi a gathering joto omono naharwi hamjagwi chajagwi agini slai teibo borok kwbang, teibo jomayat kwbang. Abo ang saimaya, norok media se saimanai. Astabol ma chubai maya, abo hai wngwi tong tongkha. Tabo ang tei khe nini point o phaiyano. Aroni o, aroni o norok no nuknai, chwng Khumulwngo norok swng naidi, abo practical wngnai, thangnai o Jonojati Gourav Divas, Birsa Munda ni. Abono twinai Tripura hao bo palaijakha, all Bharat borsho o BJP rok besirbhag abono gurukto rwwi palaio. Abo government wngwi tei jekunu wngthung borok palaio. Kok wngkha khe abo hai. Aphuru to kwbangma school ni student rokno borok to twi phaikha. Prai 7, 8ta, 9, 10ta ni student rokno bus gari bai twi phaikha. Hingkha khe jaga jaga ni gari twi phaikha. Hai phano borokni je Khumpui school math o koyek jon aro local rokni borok nai naikha, mwsamung nainai hwnwi nai naikha. Prai mwsanai no 1200, 1300 jona math o mwsanai simi norok tak. Borokno supung ton. Supungwi tongkha mwsanai chwrai. Aro not only aro BJP simi tongo haiya, aro joto mwsanai rok phaikha. Hingkhe student rok. Hingkhe borok to kwrwi ni kwrwi. Phiya ang khwnamani budget hingkhe 15 crore, 15 koti budget. Hingkhe tei kaisa norok swng naidi hotel o phano, jeba yang Tiprasa chamung hotel, emo jemon bo tabuk kisa hakchal khe Khumulwng hotel, yang Phonitoni hotel, yang side o ageo Tipra Motha program khaiphuru, oro khaiphuru wngkha khe, o Jirania ganani simi si borok gari parking khaimaya, line lokmani himwi ma phaio borok. Abo hai se, tabuk wngkha khe, o Riyang chokmani suda se laiya borokni gari. Tabuk je Jonojati Gourav Divas borok program khaiphuru. Aphuru borok kaisa Khumulwng hotel hairok prai 1.5 hoite 2 lakh phalo hotel o. Mai charwmani simino. Tiprasa chamung hotel sudano 50,000, 60, 70,000 ni phalo. Aro to norok nukna. Hingkha khe thangnai bo abo hai wngna hwnwi nai borok mai mui kwbangma no borok sungmani chajakliya. Taklai khaima. Taklai go Jonojati Gourav Divas khaimani. Isabo tei kaisa wanama swngsa wngkha khe, wanama swngsa wngkha khe, thanai oro Catholic kaisa organization, Christian Catholic ni program tongo, borok sai swkang drop. Aphuru abo swngsa se borok bangya, Jonojati joto Gourav Divas, borok ni panda o. Abo swngsa borok bai kaisa small, abo organization hai kwlaio Tripura ha o bo kaisa Catholic, a organization ni joto gathering abo swngsa borok bangya. Borok phaiya, borok bangya, aboni main reason khe tamo, borok hamjak. Main reason khe abono chwng 25 bosor tei yang Congress bo khlaikha chini borok, je wngmani thwngjakha, chwng khlaijakha, rwnai hwnwi nai sajakha, chini bagwi phainai, chwngno kok kaham kaham saiphai phano uansuk di, Tripura ha o amo kunu communal ya, Tripura ha o Tiprasa ni bagwi le kubun dopha le chini bagwi aswk kha nangya, chini borok nije se kha nanglaima hai. Aboni bagwi no chini borok abono soite soite agini kwrwi khe 1967 ni chini borok siya wngma hai. Tabuk 1990 sonokni 91 92 sonni abo hai kwrwi, tabuk 2025 chini borok teisa civilized o phaio, teisa chetona phaio, political ni teisa chetona phaio. Aboni bagwi no chini borok bo uansukna rwngkha, intellectual bo jotto study khainai college level hwnwi jottono uansukna rwngkha. Au, chwng thangnani bobishoto tongnani hwnkha khe omono nango, rajani loge tongna nango. Abono uansugwino borok borokno logi rwliya tabuk. Sir, tai kaisa swngmung hwnkhe, nini rajnoitik career o koi bosor jan kakha, abono ang nwng sai manai. Hwnkhe nini aswk rajnoitik khai mwswk boyes wng tongkha. Aaj porjonto ancholik party do chwng khlaikha, thangkha, baksa baikha, baksa tongkho, baksa thango, kwtal achai omo hai. Tabuk porjonto keboni bokhorogo bubagra je uansukma hai, North East no thansa khlaikha hwnkhe chini phan taisa wngnai, phan tai bisi wngnai, hwnkhe omo hairok uansukmung age rogo tiro uansukjakha, tiro khlaijakha, obo do first time. Ang je Oroni chini program paimani yagulo ang abo kamio moyalo thangwi nai ang borok bai kok salaimani hwnkha khe. Bororok je samani bwsai khoroksa, chini borok khoroksa samani bihik thangsi thung hwnwi tongmani. Phiya jephru Bubagra North East no twi thansa khlaiwi ringwi tongkha, Meghalaya, Nagaland, Manipur ni borok bo phainai hin khna kha khe bwkhao tiki tongwi se manliya phu. O bororok joto nogo samung humung tong pho se, upai se kwrwi gra khe bo bwkha sojakmani omo hai. Omo swk khe bwkha Point aswk nangjak. Point aswk khe nangjak kha khe a bororok je lukurok samani agyen omo hai khe phano Bubagra khlaiwi chwngno mwthangjak kha khe ba chwngno hakhe phano khlaijak se thung North East thansa khlaiwi. Hi hwnwi uansugwi tongmani se Bubagra khe kubui no bai khe khlai kha hwnwi khna kha khe tongwi se manliya hwnwi salai. Omo aboni bagwino teibo chini bororok uansugwi tongkha, haikhe kwdwkma jora romwi omo haikhe muchukmani. Abo khe khaikha hwnkhe le teisa nwngno hwnwi. Phiya thik jorao no Bubagra lukurokni uansukmano no bo uansugwi o yaprino sekha. Abo se. Aboni bagwi all Tripura o obo haino uansukmani jorao. Jemon chwngno sak nangya wngwi tong le, chwngno khago, Tripura ha bo nai nai di. Kwbangma khaknani chesta khaio bo, kwbangma walai rwnani chesta khaio. Aboni bagwino North East o bo bai khe walai rwnani jete national party rok specially khlaimani no Bubagra obo chance rwliya. Aboni bagwi a jora no public rok o bai khe bwkha musuk tongmani jora no Bubagra a jora no thik time o khlaima bagwi lukurok belai khatungjak o jora o tabuk. Sir, tabuk chwng naisigwi naikha hwnkhe, Bubagra je Tipra Motha NGO ni hoite ancholik party swnamkha, a jaga Greater Tipraland no karwi bo, Tripura o simi je Tipra Motha, mane North East no hanya karwi, je chaitokmani do Bubagra chaitokrakha, Tiprasa Accord bo sign khaikha, potripot khaikha, phiyaba tabuk jora do kun phan mamani nukya kho. Mane Tiprasa bo mankha, ILP phan wngkha, jespa wngkha ta, je sanmani Roman script hoite arombo khai, kun phan mama do nukya kho. Kento agreement wnglaio, sanlaio, amo hai point do tongo tongo. Hwnkha hwnkhe obo chini Tiprasa no belai sak nangliya ba rijak ya wngwi da taisa phan kotor chwng nangna kho hwnwi do uansugwi Bubagra omo hai khe khama kwlai khna ba uansukmung bo hai khe phai khna. Kok khe Bubagra to jekunu demand no bo yakarwi rwkha ba yakarkha hwnwi nai tak jora bo leave khaiya kho. Tab to implement khaina bagwi se nang tongo. Bo abono no naising tongo thik time o thik jora o. Hwnkha khe jeta bo accord khaimani ba jekunu bini demand khaimani abo Greater Tipraland, Greater Tipraland ni to tabuk to Bubagra abono no nai naikha hwnkhe tei chwng jeta Astabalo nokhla kuthum phoro bo to CM Meghalaya ni bo saka Greater Tipraland ko nai naikha hwnkha khe chwng jeta North East o chini Tipra ha o jeta chini Tiprasa ni borok rok hai khe Kokborok sanai Assam rogo Karimganj district, oro rogo bo haino chini bo Kokborok sanai tongo. Ai khe borok ni elaka o kuno ekta tring bo palai jaya, ekta mungsa bo celebration khai jaya. Hingke khe tak borok bo haino hai o chini Tripura ha o, o swkango gathering phoro norok khakaya na, oro bo Assam ni borok phaijak, borok nai phaijak, ang baithang malaijak. Jemon chwng Delhi Pedal Yatra himwi thang phoro Assam ni borok rok chwngno mai cha rwmani aroni borok rok phaijak. Hingke borok phai borok kha bachajak thangkha. Age borok bai chwng connection kwrwi tongmani tak borok phainai chwng kwrwngwi thangkha. Hingke khe borok bo tabuk bwskango 12 tarik de na bwskang o December ni o borok advance tring palainai oro songsajagwi tongo. Hingke aboni bagwi Bubagrani ei je tabuk chini demand khai tongmani tabukni mote hingke khe Bubagra je sao, abono chini Tiprasa, Tipra hao simiya, joto jaga khlainani abo borokni bwkhano buchimani hingkhe ma. Tei Assamni borok Bubagra hamjagwi phai tongo. Kokborok sanai Assamo ba chini Tiprasa bukung bara kwbangma tongo. Borok bo ta hingkhe oro thangwi Bubagra sao no BJP no norok kebo vote ta rwdi, bo National Party no ta rwdi. Hingkhe tak to North East Party chini phano oro bachai kha hingkhe borok oboise khainai. Hingkhe omo hai khe entire jaga o no wng tong tongo. Aboni bagwi o demand chini Bubagra accord khaimani na te demand omo se khecherjago je National Party rok totra sejagwi ma hai wngwi tongkha borok tabuk. Borok to khomta lubi National Party rok. Borok nini demand no maine tong, maine tong, nwng thwide tong, thwide tong, abo borokni chinta ya. Borok khomtao achuknani, borok ongklo bwskang skirt kanani, khomtao achugwi nai, borok chini borokno phalwi chanani, bandenani aswk se. Chini to abo haiya, chwng khe yokna muchukjago chwng. Chwng chini bahai khe yokna muchung hwnkha khe chini borok sao no, nwng tini nogo khwtwng mankha, nwng tini khithai mankha, nwng tini nok mankha, sorkar nok, abo yok samaya. Abo yok samaya. Nini yok samani, nini abo, nini yok samani hwnkha khe nini nogo tei khoroksa phatarni phainai nini nokni gantino habwi maimui sungwi nono onjogwi bagwi charwmani abo hai tabuk chwng Tripura ha wng tongo. Chini state no chwngno borokno mai bagwi mui bagwi chwngno charwma hai. Abono chini nogantio, chini nogo chwngno mai sungnai, chwngno chanai, chwngno narwai phaikha khe chwngno narwaino onjogni bagwi charwnai. Bwswk charwna chariya. Charwna chariya. Abo se chini wngkha khe. Hwnkhe aboni bagwi chini borok tak phano nok mannani, ba khithai mannani, ba kisa wak masa swk mannani, pon masa swk mannani, rega ma tangnai abo. Abo wngkha to style purana. Abo bubagra saya je chini demand, o demand no chwng nakha khe nono khithai bo rwliya, nok bo rwliya, wak bo rwliya haiya. Abo jaga o no chini demand chini wngkha khe jotto nini power, jotto nini jaga, jemon Astabal ground no se chwng 7 tarikh o khaina tongmani, cancel khai rwjak kha. Karon borokni official, borokni officer rok borokni. A jodi ni chini borok wngmani, chini wngmani khe chwngno aphuru rwi ma khamu. Tei kaisa abono 23 tarikh o program tongmani, borok 26 tarikh hor jora 11ta 12ta jora borok tini mat chwngno yapharwi rwya. Onek kosto mankha chini borok rok, chini youth rok, YTF song especially. Hwnkhe nai nai di. Omo hai khe chwng khlaijak tongmani, a khlaijakmani abo suru Tipra Motha simi khaijago haiya. BJP rok khaijagwi tongo, CPM bo omo hai kheno khaijagwi 25 bosor phaikha. Bukung bara. Bukung bara. Abo kuno nini bagwi bo khe future special khe nwng BJP khai tong hwnwi nono special khe joton khe tong rwnai. Abo hai kuno o tei kubun dopharok thani kuno bo hai borokni songbidan ba borokni structure kwrwi. Ekoi no. Aboni bagwi tinini rajani uansukma wngkha khe chini bobisot chwngno yakung bachaui chini bwsa bwtwi tong thanani aboni chobani bagwi bo tini o accord no jete khlaimani bisingtwi chwngno abono rwdi hwnwi sao. Hwnkha khe borok tabuk jodi no chwngno rwya hwnkha khe borok North East o tabuk phainani, Meghalaya phano, Assam o phano, Nagaland phano thangnani, Tripura phano phainani, khomta phainani hwnkha khe Bubagrani yak romya sara to tei manliya. Abo to clear. North East no yak rom. North East no. Je songothon no. Je songothon no. Hwnkhe yak romya hwnkhe to clear. Hwnkhe borok bo tabuk bokhorok mihingjak tongo. Nwng tabuk jotono sakha je Tripura hani jeta chini Sixth Schedule area bisingo tongnai rok srai srai jotono sakha. Tini Agartala wngthung, ang tini thangwi phaio tei onaino jagao town officer, jotono officer kotor kotor tini koyekjon alochona chollaikha, sao clear 2026 o Tipra tak jeta Bubagra netrite bono power o khomta o 2026 o bo ADC o dokhol khainai. Clear wngwi thangkha. O je one notice one, je one notice one voice one thansa hwnmani. Obo ki bwskang ADC election o kwplai khainani bagwi tei kaisa formula kwtal kari khna na soi soi kwbwi kwbwi future ni bagwi bahai uansuk? Abo formula jodi bwskang ADC o kwplai khainani formula wngkha khe abo notice na sas daina nangya. 2021 salo Bubagra ADC no pass khaina bagwi notice no ringwi de pass khaina ba. Aphuru do Greater Tipraland saka, Potripot saka. Thansa abo khaimani. Abono twi khainani ya, karon chwng Tripura ha o kaisa ya, chini Tripura ha o kaisa ya, North East o no chini borok rok no National Party, Delhi ni party rok, Delhi ni borok rok chwngno thwngwi tongo. Thwngwi tongo. Hwnkhe thwngwi tongo. Aboni bagwi Bubagra abono naharwi nai jottono wngkha hwnkhe tei kaisa chini oroni o tei MP khoroknwi se. Wngkha hwnkhe ko Meghalaya o tongo, Assam o tongo, Nagaland o tongo, Manipur o tongo. Jotto chini jate MP rok jotto parliament o thangwi nai chini bororokni North East ni somosya no somadhan sai manani wngthung. Ekloge. Eklote. Thansa khai. Thansa khai. Abono Bubagra naharo. Hwnkhe tak chini Tripura ni to chini tabuk Bubagra ni bibijak Kriti Singh Devi bo khoroksa se sanai tei khoroksa to saglak. Hwnkhe jotono pura North East whole ek hwnkhe bosai se sana baidho tamang nai hwnkhe tabuk Tripura ha o kobai chini Kriti Singh Devi bo chini Rajkumari sakha hwnkhe Meghalaya ni MP bo dai sanai, yes, bo samo correct no. Mizoram san, karon chwng to kaisa platform wng paijak, Nagaland bo sanai. Haikhe phan wng. Haikhe phan wngnai, abono se. Hwnkhe nwng khorok sasuk, 10 jona o nwng saichung suk chiri khokni nwng chai phai tongthung, tei noi jona nono bo se chaya hwnwi sakhe, nwng no chaya wng thanai. Phiya tabuk le abo twiya, North East o chwng se majority wngnai MP. Phiya ba nini rai hwnkha khe, bwskang 2026 ADC chongmari, rai obono rinai je borok Tiprasa bagwi uansogo, thinangni future no uansogo, thinango freedom rinai fighter, ekmatro Bubagrano uansogo, aboni bagwi khomota haino hai 26 o ADC o hai hai phai tong kha mani khobor ta. Chwng tabuk samani kok omo hai se, Chwng Tripura ha chini ha o, chini ADC o, oroni o chwng national party rok chini Tiprasa no chwng aige bo CPM no chariya de, abo ADC o charwkha bwle. Chini Tiprasa rokni bagwi national party rok kaham naiya, suja kok. Suja kok kaham naiya. Aboni bagwi je kaham nainai khe sabo bubagra. Bubagra no charwnai, bubagra no hai hai bororok kha phurjagwi khomta tubu phinai, o kok ang samani se. Tei kaham naiya khe kaham naiya, kaham nainai wngkha khe, jori kaham nainai khe tak CPM 25 borok bosor chakha, ADC o borok chakha, aphuru no tangwi mungsa phano borok solution ba jekunu ekta ADC ni bagwi khlaiya, dabi tisaya. Ha, BJP bo chanani bagwi sai tongo, borok sao, rajyo o khomta phaikha khe 2018 chwngno state council rwnai, 2018 phaiwi teisa wngphikha, a kwcharo borok rwya ba rw rw. Party to jespan sai tongdi, ang khomta phainai, CPM pho sadi, Congress pho phaidi, Tipra Motha pho phaidi, public si right do rinai. Public je demand hamjago, public no je future o freedom khainai, o party no sono mwthangnai. Hingkhe a khomthan phainai o party. Abono hingkha khe kok khe bo se. Tabok abono public rokni muchungmani, public rokni bisas, hamjakmani hingkha khe bubagrano no chini ADC area o hingkha khe hamjago. Not only ADC area o, general area bo nwng nukha na aphuru to Tiprasa simiya, kwbangma Muslim minority rokni borok bo kwbangma hajar hajar ongkhajak. Hingkhe aboni bagwi omo picture jate clear wngkha lukurokni mokol bwskango bubagrani badei tei karon tani borok aswk bono naisugwi cholekha bubagrani jete samung tangmani, ongkolok bwskang naharwi je tong, khai tongmani, abo thinango samungo chuknai jatni a samung wngwi tongo. Abo se kok wngkha khe. Hingkhe abo 2026 o lainani haiya. Not only, hingkhe lukurok se bono mokol khunai jat khe khujagwi jete logirwi tongkhe, khomta to not only 26, 28 o bo phainai ta. Alliance partner kha tongnai na, obo kaklai janjar basa, obo hai Abo bubagrano swkang sai rwkha, nwng khna khna. Chwng aswk alliance ni kuno aswk abo jorori jekhabo tongna nangnai, chwng kuno omo hai kwrwi. Chini demand chini wngya kha khe, chwng any time o yakarwi mano, ba chwngno thwngkha khe, chwng any time o chwngno swkmanwi naikha khe. Chwngno chini borokni bagwi swkmana naikha, chwng any time o aboni yakang abo kuno kotor kok ya. Baksa khe alliance torjagwi tongmani, phiya bubagrani thani o alliance rok, omo hai rok kuno boni thani factor ya. Main boni wngkha khe important khe Tiprasa. Paithak digo sir, paithak dini thani swngmung khe je 27 tarikh o onek lukurokno kami amchai samung humung khubui phaikha, nini amchai nini je area ni borok bo phaikha na, borokno total nwng tini chini jora news ni bwkhaktwi bomhai kha kaham hamjakmung ekta yapharnani. Main khe to democracy tei gonotontro to jotoni kotor wngkha ani jete uansukmungo ta. Ang kha khe neta no ang besi to torjakya, lukuno se torjago ang. Karon wngkha khe abono bui tei bo ang uansukha. Jemon Assam o rwchapmung kwrwng Zubeen Garg thwiphru, kebo bon khaidi hinwi se dakhokya. Bo se waisa ek sapta jotto bon dakhok, abo close bon wngwi thangkha, ek sapta Zubeen Garg ni. Tei kaisa ang nai naimani, Michael Jackson ni je pore o wngkha khe Zubeen Garg jeta thwimani, aphuru jotono se borok kuthumani, khe nai naigradi. Bangladesh o public bachama bai se Pradhan Mantri se poton. Poton. Nepal o bo hai wng thango. Public ni aswk shokti. Aswk shokti. Nepal o bo. Neta ni shokti se nukya. Nepal o bo nai naila. Nepal o naila. Lengta sengta khai derani khe khlai bujak. Aboni bagwi ang kubun leader rokni thani o lang abo saimaya. Ani bektigoto la ang lukurok ani thani o le ani saibo lukurok se important. Chwng kha khe just lukuni lever se kwlaio. Abono leader, neta, sir hwnjak kha khe sak sakno khom khom wngmani le belai no sak sak lama koromo hai swngjago. Abono khibiwi pok rwdi. Nwng tamo MLA deng tong, montri deng tong, MDC deng tong, abono bwkhao to sta tubudi. Nwng uansukdi ang sabo, ang borokni seba khainai, ang borok lukurokni dukho kosto no ang sina nangnai, bwkhano sina nangnai, a jagao thang kha hwnkhe, abo si. Hwnkha khe abono no bubagra bo tini o nainani bubagra thang kha khe raja twtwi baksa leader neta phano se bo bai thangwi omo hai khe khlai maya hinwi bo to thang kha khe public no kwbago motom se o joto rok ekdom public no se bisi nojor. Si nojor o. Hwnkhe aboni bagwi bubagrani o system o nai nai di, nwng nai nai di BJP rokni national party rogo Modi pha phaidi tei Amit Shah pha phaidi, boni badei Tripura hani do Amit Shah sono badagradi. Tripura hani mukhyamantri tang tei onaino montri phano program kha khe borokno oro khe fan lagokjak, waisa baino moncho tangjak, wngya de? Barricade rijak. Barricade rijak. Bo sibaisa se rwi maya. Sibaisa se rwi maya. Bwskango mukhyamantri Assam, abo Meghalaya ni phaimani, oro nukhung sakao bera rijak kwrwi na bwle. Public satung manjago. Bubagra bo satung manjagwi tongo. Tongya de? Abo practical kwbwi de, nai nai de. Ekdom, ekdom. Moncho tola o tei dangsa tangjak de tong kwrwi na bwle, kono fan kwrwi na bwle, satung kutung bwswk 12ta 1ta satung thakjak tongmani. Oro bubagra achukjak Meghalaya ni mukhyamantri song joto leader kotor kotor achukjak. Jotono soman. Jotono soman. Public bo satung manjak tongo, yang neta rok bo joto samung manjak tongo. Equal. Aboni bagwi tei oro chwng boktwita rwmani to public tini lakh and lakh borok gathering ma bai se leader rok boktwita rw. Jora borok kwrwi wngkha khe o rang khibimani, o jeta puisa khibimani aswk mehnat hor thung thung tamo use tong, useless. Public phaikha, abono kok wngkha khe main khe jonota se important. Jonota lukurok borok do swngwi samung khaina nangnai. Borokni lebar se chwng, borokni dagijaknai, borokno thangwi swngnani, borokno swngwi samung khainani, abo chini kortobo. Abo sak sakno kung chukjak laiwi, kisa sar hwnjakha, kisa ador khaijak kha, kisa boktwita rwlaima kha, abo wngkha khele, abono lukurokno kha swbaio, omo hai leader rokni bisingo no ta. Omo haino lukurok baksa kha baijaya diba? O jinis ta se kung chuk laiwi sak sak, abo jang bo se leader no kha swbaio. Aboni bagwi lukurok no ang omono no hambai rwna muchugo. Bubagrano chwng bisas khaiwi, lukurok bubagrano hamjagwi, bubagrano nasigwi, tini loge rwma bagwi kuti kuti aswk khe hambai rwbai maya chini lukurokno, sara Tripura ni lukurokno, abono no ta tini paithago je phainai bubagrano loge rwphai bwskang bwswng loge rwnai, abono no bwkhabo joto swmai khe tongdi, kwbangma bwskang ADC election o nono rang bai bani phaimano, nono account o san phaimano, account o 10,000 phano dai rwmano, laite Bihar o khlaima hai phano wngwi mano, phiya a rang rile nwng bobishoto 10,000 nwng mankha tini o, 10,000 nono dai rwkha, do 50,000 pho dai rwkha, nwng a 10,000 bai 5 bosoro dino bwswk kwlai hisab khainai de hajira. Tangnai, tamo wngnaisa 5 taka rok kwlainai ta dino, 5 bosorni 10,000 hai diba? 5 taka rok kwlainai ta, hwnkhe abo to 5 taka dino bai to nwng bobisot wngya. Hwnkhe aboni bagwi borok khe omo hai khe chwngno prolobon ba tei lama koronani age khwnama hai, haisukma borokno swkma hwnma hai, chini bwkhano swkmana bagwi nono belok phainai. Aboni bagwi bo hai yakni hus wngdi, bubagrano chwng bisas khaidi, loge rwdi, chwng tei dwkya, Tiprasani ekta khobor kaham, koktwma kaham manani phainai hwnwi nai chwng ekta uansugwi tongo ba obo wngnai bubagrani bisingtwi, abono ta lukurokno o kokno ang kwcharani muchung ta. 2026 ni option ka bubagrano, abo sara tei kuno option kwrwi. Tei kuno, tei kuno kwrwi. Nini thani ta. Ani thani ya, lukurokni thani sabo. Ani thani ya, lukurok jobab rwi rwkha, not only CPM, not only BJP, na Congress, na only Tipra Motha. Tipra Motha bolte raja. Tipra Motha to party abo kono factor ya, party kotor. Age wngkha khe chwng jat singwi thango. Kwbangma baksa 25 bosor CPM no chwng swbainani thangphuru, phaidi chwng khlaina nangsano swbaina na, ang bo CPM jat si kha kha khe ani u ma babu CPM khaibo chwng CPM jat. CPM jat se wngwi thangkha, chwng Tiprasa jat si. Bo CPM jat se wngwi thangkha. Wngkha a party no jat wngwi thangnai rok. Borok le a jinis ta bai chwng abo kono tator jat party no, tak chwng bo Tipra Motha jat wngya ta. Tipra Motha ba nangkhe khe bubagra tak North East party hin khai tongo. Bwskang mas rogo hwnkhe bubagra change pho khai rwnai te party ba. Hai diba na, main kha khe chini Tiprasa thangnai jat. O samungno se bubagra khlai tong, bono se chwng ma uansuknai. Belai belai hambai. Hambai, hambai. Hwnkha takhuk tei bukhuk song tei kono option kwrwi bwskang 2026 ADC election, bubagrani phan sudu Tripura hasteo simi kwchai tongliya, pura North East hulo sogwi kha. O North East bai thansa wngmani bisingtwino Tiprasarokni phiyokjaknani kaisa lama obo bubagra simin tongsio hwnwino, bwskango bubagrani haino hai phan ADC election bwskang phai tongo, a jaga bubagrani bade tei kono option kwrwi, obono sai khna rwkha chini sir Rothindro. Hwnkhe norokni uansukmani, norokni babimani, norokni nuhurmani norok bo haino comment swidi, norokni uansukmani bomo hai, hwnkhe bwskang salo bubagrano chwng haino hai bini bwkhaktwi tei kaisa step chwng phiyokjaknani lama nuhurnani phaching, norok bwswk jora twi poito khai norok, norokni motamot, norokni uansukmani kisa swiyang thung. Hwnkhe tinini bagwi puila se paithak jora chwng je manmani, chwng tini kisa kok share khailaikha thangnai 27 tarik tei potiripot present situation no twiwi, norok bomo hai khe uansuk norok sahornani wngthung. Hwnkhe tini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha.